Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Nyob li hmo no los kuv Neej Neeg Hmoob kuj tau txais ib txoj me dab neeg los yog neej neeg tuaj ntawm ib tug yawg. Txoj me neej neeg no no mas nws muaj lub npe hu ua lub qhov tsua dej txhawv uas muaj nyiaj thiab kub ntau heev li. Yog li no thov cog caw ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws nyob rau saum huab saum cua no los nrog kuv mloog ua ke seb kuv yuav muab piav txoj me dab neeg los yog neej neeg no thaum pib mus txog thaum xaus seb nws ho yuav muaj lub ntsiab zoo li cas. Yog li no nyob rau xyoo 1930 tawm ntawd xwb, thaum ntawd mas lub caij nyoog ntawd mas nyob rau sab Moos Cab los yog rau sab Tiaj Nyuj Qus mus rau sab hauv Naj Mub ntawd no mas lawv yeej rhawv ib txoj kev tiam sis mas ua cov nyuam zej nyuam zos Hmoob nyob rau txoj kev uas tuaj mus nraum hauv Naj Mub tuaj mus rau Tiaj Nyuj Qus los rau sab Tiaj Npleg los mus rau sab Moos Cab nram no. Nyob rau lub caij nyoog ntawd txoj kev no tseem yog ib txoj kev Hmoob kev av xwb uas yog cov Hmoob yeej siv taug mus mus los los mus sib saib sib xyuas. Nyob rau sab teb chaws pem no mas nws ua pob tsuas thiab ua roob av sib xyaw pem daws, tab sis muaj tej qho no ces yeej yog hais tias roob tsuas kev ti ti yeej kev me me xwb. Lub qhov tsua no no mas thaum ub txoj kev ntawd tuaj ces yeej tsis muaj chaw mus qhov twg thiab, tsuas yog hais tias tuaj hla kiag rau saum lub qhov tsua no. Nyob hauv lub qab qhov tsua hauv ces yeej yog hais tias dej txhawv npau thu dam hauv los xwb, yus yeej tsis paub txog dab tsi hais tias ua li no lub qhov tsua no ne dej ho sau qhov twg los mus tshwm rau ntawm no. Tab sis vim yog hais tias nyob rau sab pem ces ua toj roob hauv tsua thiab ua pob zeb pob tsuas xwb ces kuj tsis muaj kev thiab, yog no lawv thiaj rhawv txoj kev tuaj kiag rau saum lub qaum qhov tsua dej txhawv no. Nyob rau lub caij nyoog ntawd no mas tseem muaj cov Fab Kis uas tuaj nyob rau lub teb chaws Nplog no nrog cov niam txiv laj mej pej xeem Hmoob nyob rau pem tej toj siab hauv hav na. Yog li no hais txog lub qhov tsua no no mas peb cov Hmoob yeej ib txwm tsis paub hais tias yog li no nyob rau sab tod ho puas muaj qhov khoob li cas. Vim rau qhov hais tias lawv txoj kev no ces yeej rhawv tuaj kiag rau saum lub qaum qhov tsua ces dej yeej npau thu dam hauv los xwb, tsis hais lub caij ntuj nag los ntuj qhua, ua rau koj yeej tsis tshua tau luag, yeej siab me ruj rwg li na. Tab sis kuj tsis paub hais tias yog cov Fab Kis no ua no lawv kuj ho tau nkag mus rau lub qhov tsua no los ua cas lawv thiaj li tau mus tham, los mus tham rau peb cov Hmoob hais tias nyob rau lub qhov tsua no no mas muaj nyiaj kub ntau heev li. Lawv txawm tham li no rau peb cov Hmoob ces peb cov Hmoob thaum peb mus saib rau lub qhov tsua no ces peb kuj yeej ntshai yeej tsis tau luag nkag rau lub qhov tsua no. Tab sis nyob los rau tom qab no uas cov Fab Kis no lawv tau rov qab mus vaj mus tsev los yog lawv rov qab tau mus rau sab teb chaws tim ub lawm, ces txawm muaj cov Nyab Laj, cov Nyab Laj tuaj nyob rau lub teb chaws no rov qab tuaj nyob rau sab Tiaj Nyuj Qus ntawd na, los yog sab hauv Naj Mub ntawd. Ces cov Hmoob txawm muab tham li ntawd rau cov Nyab Laj uas tuaj nyob rau nrog cov niam txiv pej xeem ntawd. Yog li no cov Nyab Laj ntawd lawv muaj li tsib leeg txiv neej yawg uas yog hais tias tib co khov khwb kho xwb, lawv thiaj li tau nkag lub qhov tsua no, lub qhov tsua dej txhawv no. Kuj yeej tsis paub hais tias yog li no cov Nyab Laj no lawv ho tau mus rau lub qhov tsua no deb npaum li cas. Lawv kuj yeej tsis piav hais tias lawv yuav mus deb npaum twg, tiam sis mas thaum cov Nyab Laj no tau rov qab los txog ces lawv thiaj li tau los mus piav qhia rau peb cov niam txiv Hmoob hais tias nyob rau lub qhov tsua ntawd mas muaj ib co nyiaj kub ntau heev li uas yog nyob rau theem tsag dej thib ob. Tiam sis nyob rau lub qhov tsua no no mas ntawm cov nyiaj cov kub ntawd no mas muaj ob tug zaj loj kawg nkaus no na, ob tug zaj loj kawg nkaus nyob kiag rau ob sab ho muaj kiag ib tug nyob kiag rau pem qhov dej poob tsag los loj kawg nkaus li, tib tug chev tib pawg txaij zees ho yeej yog hais tias qhov muag ci quj kaus hniav ces dhos daws xwb ntag. Yog li no thaum cov Nyab Laj no lawv nkag mus ntawd ces lawv muaj tsib leeg, ces ob tug uas ua ntej ntawd ces pom kiag cov nyiaj cov kub ces nkag kiag mus rau tod na has ntsia kiag saum taub hau, muaj cov zaj loj li hais ntawd ces ob tug ntawd cia li vau kiag rau ntawm thaj chaw ntawd. Yog li no ob tug uas lawv qab pom tsis tshua tseeb ntawd ces cia li lem loo rov qab los lawm, tsis tham dab tsi li. Yog li no thaum lawv los rov qab los txog rau sab nraum no ces ob tug nyab laj uas pom tsis tshua tseeb ntawd los kuj tau tuag lawm thiab vim rau qhov tau ceeb rau ntshai loj heev lawm. Yog no thiaj tshuav ib tug xwb, tus nyab laj ntawd nws thiaj tau los mus tham qhia ntawd rau peb cov Hmoob na. Ces nyob rau tom qab no, ces peb cov Hmoob thiaj li txiav txim siab sim nqis mus xyuas seb ho zoo li cas. Tab sis mas nyob rau lub qhov tsua dej txhawv ntawd no mas nws kuj yeej yog hais tias kuj yeej tsis ntev thiab na, tsuas yog hais tias thaum yus ploj mus ces koj tsuas yog tias npo tib pas ces ploj kiag lub qhov tsua ntawd tshwm plaws sab tod xwb, ces ob sab ces yeej yog hais tias du lug ho cua hliv laws puag tod tuaj xwb na. Raws li uas cov Hmoob no lawv tau nkag mus sab tod es lawv tau los mus tham txoj me neej neeg los yog txoj dab neeg no rau cov niam cov txiv lawv es lawv tau muab tham pub rau peb cov me nyuam tau mloog. Yog no lub qhov tsua no no ces lub sij hawm uas lawv mus ntawd no mas lawv muaj li tsib rau leej na. Tab sis yog yuav mus qhov zeb qhov tsua li no no mas kuj yuav ntshai tsam yuam kev thiab, vim rau qhov tias muaj ntau ntau chav thiab koj mus deb lawm. Yog no lawv thiaj li tau npaj ib co roj av thiab ib co teeb, thiaj li tau npaj ob lub liag xov na. Cov liag xov no mas tsis yog cov liag xov me, ob lub liag xov loj luaj nkaus caj npab na, cov liag xov dub ntawd. Thaum lawv cov me kwv tij kwv npawg no tau npaj tiav li ntawd lawm, lawv thiaj li tau nkag lub qhov tsua no mus. Thaum lawv nkag tshwm rau sab tod lawm, lawv thiaj tau cab kiag ob lub liag xov no kiag ntawm qhov tsua ntawd, rooj qho ntawd mus thiab maj mam taug raws ob sab kwj zeb uas du lug ntawd mus na. Raws lawv piav lawv thiaj li tau mus deb kawg nkaus mus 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 tag nrho ob lub liag xov ntawd na. Los lub qhov tsua los yeej tsis tau kawg li. Thaum lawv mus kawg ob lub liag xov no no mas kuj yeej ho ua rau lawv tej roj taws pom kev los tej teeb ntawd zoo li kuj yuav tas kuj ntxim yuav mus tsis tau ntxiv lawm thiab. Yog li no lawv thiaj tau tig rov qab. Thaum lawv tig rov qab los ces lawv thiaj tau los mus piav hais tias yog lawv mus tsis kawg li vim rau qhov lub qhov tsua no nws tob heev li. Tsuas yog hais tias hnov cua ces hliv laws puag tom ub tuaj xwb, ho nyob rau ob sab ntawd ces yeej tias du lug puag tom ub lawm. Yog li no nyob rau tom qab no kuj ho tau rov qab muaj ib pab kwv tij na, pab kwv tij no los kuj yog hais tias lawv coob muaj xya yim leej li no. Lawv kuj ho tau npaj thiab lawv thiaj tau rov qab nkag lub qhov tsua no mus. Pab kwv tij no no mas lawv kuj tau npaj ntau lub liag xov thiab hais txog tej roj av los yog hais tias tej roj teeb lawv kuj tau npaj ntau thiab. Yog li no lawv thiaj tau rov qab mus ua zaum thib peb los yog hais tias zaum no ces lawv kuj muaj coob leej ces kuj siab loj thiab. Lawv thiaj tau rov qab nkag mus na, tab sis mas thaum lawv nkag mus cab tag nrho uas peb lub liag xov tauj rau lub thib plaub mus me ntsis xwb ces mus txog rau ib ncua ntawd no mas nws ho tsis yog ua pob zeb pob tsuas lawm ho tsis yog pua ua lag zeb mus los cas ua ua av xuab zeb mus na. Tab sis mas yeej tseem muaj cua hliv laws puag tom ub tuaj li. Txog ntawd ces txawm ua cov av xuab zeb ntawd lawm xwb. Yog no lawv txawm pais pais ib nyuag pliag ua cas txawm pais pom ib txoj kab na. Txoj kab no no mas kuj tsis paub hais tias yog kab dab tsi tiam sis lawv hais tias luaj nkaus li cov uas kab tsheb uas cov tsheb tav tawj cov tsheb laij laij teb ntawd na. Cov tsheb laij laij teb ntawd ces yeej yog hais tias zom av zom cov xuab zeb ne zom npaum nkaus li uas cov uas tsheb loj es thaum yus pais laij teb es zom av mos yeej muaj kiag li ob kab ces txaij zees ntawd tuaj puag tom ub tuaj txog rau thaj chaw ntawd ces nws lem rov qab lawm. Kuj yog hais tias tsis tuaj tom no thiab tab sis mas tuaj txog rau ntawm cov av uas pob zeb los yog av xuab zeb ntawd xwb ces nws lem rov qab rau puag tom ub lawm. Yog li no thaum lawv tuaj mus pom txoj kab li no no mas kuj yog hais tias tuaj tshiab tshiab phob phob tshiab tshiab phob phob li uas nws yeej tuaj ib lwm ib lwm txog ntua ntawd rov qab. Yog li no thaum lawv cov kwv tij no mus txog rau qhov no ces lawv thiaj li me siab thiab poob siab vim rau qhov hais tias lawv yuav pais tsis tau ntxiv lawm. Yog li no lawv thiaj tau rov qab tawm los. Yeej yog hais tias mus deb kawg nkaus li no na, ces lawv thiaj rov qab phab nyas rov qab tawm los. Thaum lawv tau rov qab tawm los txog sab nraum no ces lawv thiaj coj los mus tham li no qhia rau ib tsoom uas niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom Hmoob uas tau nyob ze thaj chaw ntawd kom sawv daws tau paub thiab. Ces txij li thaum ntawd los ces lub qhov tsua no thiaj li tseg ncua los yog hais tias kuj tsis paub hais tias ua li tom qab no ho puas muaj leej twg tau mus lawm thiab, tiam sis mas cov tau mus rau lub qhov tsua no ces lawv tsuas yog muaj peb pab li hais no tau coj los tham. Tau coj los mus tham me ntsis me ntsis no rau cov Hmoob uas lawv nyob ib txwm nyob rau teb chaws ntawd tau hnov me me li no xwb. Yog li no kuj tsis paub hais tias tom qab no ho puas muaj leej twg los yog hais tias haiv neeg twg tau nkag mus rau lub qhov tsua no lawm thiab. Tab sis txij li uas nais phoo lawv ua tsov ua rog no los ces nyob rau sab teb chaws ntawd ces tej zej tej zos los yeej tau khiav mus tag lawm, yeej tsis muaj neeg yuav nyob rau sab phwb thib ntawd lawm. Tsuas yog hais tias tam sim no ces yog tias ua hav zoov lawm xwb, ua zoov txwj zoov laus lawm xwb. Tab sis lub qhov tsua no no mas nws nyob rau sab uas hauv Naj Mub tam sim no uas lawv hu ua pem hauv Naj Mub pem, lub qhov tsua no yeej tseem nyob na. Dej yeej nphau dus dam hauv tawm los li hais no xwb. Yog li no kuv thiaj li no muab piav coj los tso rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws tau mloog ua ke tau paub ua ke rau saum no. Yog hais tias leej twg ho yuav xav hais tias mus xyuas lub qhov tsua no no los yeej mus xyuas tau mus saib tau na, tiam sis nyob rau lub teb lub chaw pem mas nws yog ib lub teb chaws uas tsis tshua tiaj tus pes tsawg thiab, ces hais txog txoj kev yuav mus rau lub qhov tsua los yog tias thaj chaw no los kuj yeej tsis yooj yim. Yog li ntawd kuv thiaj tau muab txoj me neej neeg los yog dab neeg no coj los mus piav tham tso tseg li no xwb. Kawg no kuj ho ua tsaug rau ib tsoom me phooj ywg los yog tsoom mloog sawv daws nyob rau saum huab saum cua no uas nej raws raws kuv thaum pib los txog thaum xaus. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm niaj lwm zaus thiab, ua tsaug ntau.